Ашьыжь асааҭ 10 рыбжа иахысхьан амашәыр аныҟалоз, ҩеихагылакны иҟаз аҩны ирласны амца иамҽханакит. Уи аамҭаз аҩны иҟан хҩык, аиашьеи аиаҳәшьа лхәыҷи лареи. Абас ашьҭахь амцагьы сыҳәҳәеит, аха иаауҵозеи, акхьан, ҳгәылацәа зегьы еизеит, саныҳәҳәа, хәыҷык ихьыз џьыршьеит, биаҟалеи рҳәан, зегь сыҳәҳәо исышьҭалеит. Нас абас амца рбан, зегь хыҵит. Аҩны сыҩнагәышьан, сызгәамҭаӡеит. Инызбан, аха сыҳәҳәеит, сашьагьы иҵбы рыцҳа дыҳәҳәеит, иаҳҵоз шәыҩнамлан ҳәа сыҳәҳәеит, ибылуан урҭгьы. Разҟны аҩны иҟаз аӡәгьы машәыр имыхьит, аха ирымаз зегьы амца иалаблит. Аҩнаԥшәма Амиран Харчлаа уи аамҭазы аҩны дыҟамызт. Ацыра аӡаамгеит ахәыҷы, аиҳабы ипаспорт заҵәык алыргеит, иԥсы аҷкәын аиҵбы итәы, военный билет убарҭ еиқәхеит. Амза са спаспорти своенный билетгьы акагьы нымхаӡеит, даже свидетельство о рождении нымхаӡеит. Зегь блит. Сымаҵәақәа абри исшьо лоуп сышнымхаз. Аԥшәма ԥҳәыс лакәзар, уигьы аҩны дыҟаӡамызт, адырра анлырҭа, дааит, аха лыбла иабоз агәра лызгомызт. Аҩны былит ҳәа исзасит. Ду иаасҵоз арахь сааит, схәыҷқәа рахь. Дара еибганы исықәшәеит, ду сабацари, иаасҵари. Актәи аихагыла аҟны аремонт сыман, зегь сыман, иҩнажьны иҭәны, уразоуроуха, ушьҭа иҟауҵагәышьозеи, ибылит, иҷыҷит, ҳабацауеи. Схаҵа дычмазаҩуп, цәгьала иԥсы еиқәсырхан. Аоперациақәа хԥа-ԥшьба изаарҵеит, иҷаҷақәа, уразоуроу идокументқәа зегь былит. Иԥсы аахәан иаазгеит, деиқәсырхан, даагәышьан. Саргьы сычмазаҩгәышьоуп, аха ҳҷыҷны ҳбылны ҳтәоуп шьҭа. Абылра шыҟалаз азы адырра ҟаҵан амцарцәаҩцәа рахь, аха урҭ ааиаанӡа аҩны былхьан. Сааҭ 10 шыҟоу ҳчастахь аҭел иасит, абас Ҷлоу ақыҭаҟны абылра ыҟоуп ҳәаны. Иаразнак аҷкәынцәа ҽаибырҭан иааит. Ианааиз 10 еиԥш аҩны хьахьтәи аӷәы еихасаны иҟан ҵаҟа, блочный ҳәа изырҳәоуп. Аха аҷкәынцәа иахьахьӡаз, ирылшоз ала аус руеит. Гәаҳҭеит, ҳзаключение ҳахьахәаԥшуа, замыкание аҟынтәиоуп, аҩбатәи аетаж аҟынтәи. Амашәыр иақәшәаз ирҳәеит, рхатәы мчқәа рыла аҩнеиҭашьақәыргылара шырцәуадаҩхо. Аиҳабара Очамчырантәи егьаанҩоуп, иахәаԥшып ирҳәо, ацхыраара сырҭозар. Исылшозар исықәсыргылон, мамзар џьара исыцхраан уаҭахк сырҭозар. Ҳахьыҩналаша. Уаха ҳазлаиарҭа аҵәыҟьагь ҳамаӡам ҳахьышьҭало. Ақыҭа мчала ацхыраара ҳәа ҳара уаҩҵас агьҳалшаӡом. Ара дгылоуп араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ. Аҟәа аиҳабыра рыла абас џьарак ҳамыӡбозар, ҳа ҳамчала ара агьҳалшаӡом. Ҳа ҳганахьала, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ара рыхьӡ зҳәо қьаадк ыҟаӡамкәа зегь алабзиара, убри ақьаадқәа рышьақәыргылараҿы, нас, убра иахьынӡахәҭоу ацхыраара раҳҭоит. Хыҵакырҭада иаанхаз Харчлаа рҭаацәа агәыӷра аадырԥшуеит ацхыраара роуп ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.